Bîngol de malimê zerwaz semedê zazakî mekteb mekteb gêrenî. Malimanê dersa zazakî semedê dersa zazakî ra alaqa zêdnayîş û hetê telebeyan ra tercîh bîyayîşê dersa zazakî semînaran donî. Omî îta, ez qayîl a Zazaca bimis. Qijî wazenî zonê xwu bimusê. Goreyê UNESCO zonê kî tayn mendê bibê vîn, zazakî zî ha mîyonê enê zonon da. Înşallah dahana ben hol. Wax milî, wax milî, çemo, çemo, çemlî, ay, ay, ay. Mektebunê Bîngol de emser elaqeyekî semedê zazakî pawîyenî nîmojnîya. Zazaca dersini önümüzdeki yıl seçmek isteyenler. Evet, dersi seçmek istiyor muyuz? Seçmek istiyor muyuz? Sede 90 ra zaf nufusê Bîngol zaza yo. Labelê qisimo verînê tehsîl de teyna 2306 talebe dersa zazakî tercîh kerdbi. Iney ser ra malumanê zazakî ra Nurullah Vergî, Danyal Apuhan û Unîversîteya Bîngol de qisima zazakî de akademîsyen Murat Varol kotî hereket. Şima pîyor vîjnê? Sernê hemê şima vîjnê? Ma qayîl în qij ma dersê zazakî bivîj. Emser 2306 ten Çolîg ra ena ders vîjna. Ma qayîl ena ders sernê 5000, 6000 tut ma ena ders bivîj. Heto îkez ma şî pîyorê mektebo. Malumon semedê dersa zazakî tercîh kerdiş û heskerdişê talebeyon mektebon ra gêray û semîner da. Îdare r vajî, wa sernê qenî hînîz ena ders bivîj, ma pîyor pê rehet in. Xeyretê malumon inkay ra ha netîceyê xwu dona. Mi tam fom iz nîkerd, nê? Eqeyê zaza dersî vîn nîyeb, sinifê mi eqeyê zaza bimis. Wa yonê te bîyor. Tirkîya de pêro pîya 11 malimê zazakî estî. Û înan ra hotê ci hey Bîngol de wazîfe kenê. Îta sinifê poncin, sinifê şeşin, sinifê hotin de ma semîner da. Homa bîyer wê sernî, îta z ders zazakî qijon vîjnon. Talebeyî eşkenê heta 19 Sibat dersa zazakî bivîcînê. Ez qayîl a Zazaca qal bik, Zazaca bimis.